Urukiko rubira hambuga nkuru za district ya Mbarara ahari Kamukuzi kandi ruretabira umwabe kitongore cy'amizi no buhangwa hamwe n'abebembezi ba district age. Buri kansara kubarya anar buruhonare burya at least namanya what is exactly happening in his or her area. So the issues we are going to discuss nizba zitariza Jena Santos Noha, because we have been having meetings for technical people, and you find that there are some issues which may not come out. Ubwahati abatura binjo mu district ya Mbarara nabakiyaya n'abarukuronda mizi kandi abebembeze n'abajanga government yabongere mpiha enshongeji neza kukorwaho bine za toilet kandi nshake bwire zimwe zagenda cya leta ramizi ga leta obibi kutwa mu side y'er group kuzo mu side y'ifo amakago kutura hansi when amezi gito agutukutaha burije twiha amezi go kunyana go koreso makagitu ngarwo mazibago so amazibago gageneze gaza mu bibi ombiro byo misho nanga sho weeks inches kuza kwija nuza kushanga abantu bino burwire nibuza kureta omizi ningashi ndware ziba kweta waterborne diseases, for example typhoid mushija gomara burwire ni bubi munonga akani bukwata mara bukwata ibyenda kugira ngo ebyaro byambara byana byafuna mizi nuko necha mazima isinte ninche kandi tuzikahika buryo muwe nawo kwa president kajyango buricyaro shifuna mizi buricyaro shifuna wacu no musosi ya mizi marungi iyo zo gukora konko sanga ngo sindizi batuhereza zitwikiriza kuza buricyaro abo kurete bintu ebyo kwa kubisiyo barete byo byine mizi tikete bireba abantu barakwikeme twari 17 kakaga rushanju nkaga na mukaga abari mu district ya Mbarara abarukurenge mtwaro mukaga hari yabo nabakibonabona n'obuheereza bw'amaizi okucera munonga omu magombora nkarubaya Kashare Kakonji hamwe na Rwanyamahembe gasha kwa Aiden Bataringaya.